cyntaf nes I brynu oedd hwn, Superfairies Radiator. Ar y pryd, dwi'm yn meddwl oedd gennau hyd yn oed record player, ond I just yn prynu bob dim o'n I medru ffindio gan y Superfairies. Record diweddara I fi brynydd hwn, Goblin. Soundtrack ffilm Dario Argento, Suspiria. Dwi wedi bod yn chwilio amdano fo ers misoedd fyswn i'n deud. Mae o'n un reit cool achos pan ti'n agor o I fyny, ond mae'n pop-up. A mae o jyst yn edrych yn gret, mae o gyd yn reit gory. So dwi'n meddwl na'r hoff waith celf sydd gennau ydy yr album yma. Compilation o 5 record ydy o. Maen nhw gyd yn bandiau o'r 60au, garage bands rhan mwyaf o America. Mae pob un record lliw gwahanol. Pan ti'n gweld o'n troi rownd, mae o jyst yn edrych fel sick I ddeud y gwir, ond mae gweddill o'n nhw gyd reit gret. Dwi'n hoffi hel recordiau Nadolig a dwi hefyd yn hel recordiau Elvis. Lle mae hwn yn dangos o'r ddau yn nhw mewn un tro. Dwi yn dechrau chwarae nhw, swn i'n deud, mis Medi. Hwn dwi'n fwyaf embarrassed o. Dwi'm yn gwybod pam, ond bob tro dwi'n clywed y gan Local Hero, mae'n neud I fi grio. Ond gallai'm cael gwared yn fo, mae'n gret. Dwi'n siŵr os ydy o'n bryn iawn I ddeud y gwir, ydy hwn, Rock Obscurities Volume 1, a mae o'n deud rare gyda triple underline yn fama. Yn y nodiadau mae o'n deud Danny James is white and plays guitar. Hefyd, Gene Terry is also white, but again got his song from Black Sources. Felly maen nhw'n disgrifio I gyd o'r bobl sydd arno. So ie, fysa ti'n cael gwneud hynny dyddi yma. So dwi'm yn gwybod, dwi'n meddwl wrach na hwn fysa'r un mwyaf prin sgennau, ond dwi'm yn gwybod, wrach bod nhw yn bob man. Y darn mwyaf gwerthfawr I fi ydy hwn. Record o y flwyddyn ges I ngeni, 81, gen y British Darts Team. Ac ar yr ochr arall mae Bobby's Theme. Y Bobby dyn ni'n sôn am ydy Bobby George wrth gwrs. Dwi wrth y modd gyda darts, so o'n I methu coelio pam nes I weld hwn, ond I rioed wedi clywed amdano fo blaen, so o'n I reit excited. Y rheswm mae o mor werthfawr I fi, di yn fama, llafnod y dyn I hun, Bobby George.